Marko Janjušević Janjuš nije mogao da ostane imun na numeru Ljube Aličića, već je odmah uhvatio Aneli Ahmić za ruku i povukao je da odigraju zajednički ples, a on joj je čak i posvetio sljedeće stihove. Plačite sa mnom jesenje kiše, život se nastavlja, moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja, pevao je Janjuš. Podsjetimo, u toku emisije Radio Amnezija voditelj Bora Santana i Filip Đukić ugostili su Aneli Ahmić, koja je progovorila o Neriju i Hani. Aneli, kako komentarišeš ovo što su pričali Hana i Nerio, upitao je Bora. Kada slušam nju i njega, plače mi se. Mene duša boli za njim i Boro, najstrašnije ću te osuditi večeras ukoliko se ispostavi da si ti dirao njega prvi. Žao mi je što nisam tu, jer da sam ja bila, verujem da bih te odvukla. Ja znam da Hana dobacuje tebi, rekla je Aneli.